Kata Mujahid. Ya, kata Mujahid. Halaman 20, baréh keudua dayup. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kata Mujahid, bahwasanya orang mukmin disukakan tatkala naik nyawanya dengan dibaikkan anaknya yang ia tinggal itu, kemudian daripada matinya, supaya tetaplah dengan demikian itu akan dua matanya. Kata Mujahid, bahwasanya orang mukmin disukakan tatkala naik nyawanya dengan dibaikkan anaknya yang ia tinggal itu, kemudian daripada matinya, supaya tetaplah dengan demikian itu akan dua matanya. Ya, jadi sidroe ureuëng dikeubah aneuëk. Ya, nyoe na nyang keuteunangan dan na nyang hana keuteunangan. Ya, ketika dalam kubur, nyoe na nyang merasa tenang dengan dikeubah aneuëk dan na nyang hana merasa tenang. Ya, sampai-sampai dalam hadis yang lain, ya, kan neukheun, meudoa, "Allahummahdi, ya Allah, neupeutunyok, ya Allah, keuluwarga lôn." Ya, Allahumma la tu, bukan? Tumit, bukan? Allahumma la tumithum, jangan Engkau matikan mereka, hatta tahdiyahum hidayatan. Nyan doa ureuëng lam kubu. Ya, bék lé neupeumeuninggai, ya Allah, aneuk-aneuk lôn nyan, keuluwarga lôn nyan, meunyoe gohlom neupeutunyok, ya Allah. Pakon awaknyan gohlom rasa peue nyang lôn rasa. Ha, lôn ka lôn rasa. Kheun Mujahid, ha, bahwasanya orang mukmin, ureuëng mukmin disukakan, digembirakan tatkala naik nyawanya dari tapak kaki menuju ke betis, dari betis ke lutut, ke pinggang, kemudian ke dada, kemudian dari ujong jaroe iék lam keudeh sampai trok bak reukung. Ha, nyan trok bak babah, watée trok bak babah deuh, watée nyan baru hana lé taturi tanyoe meurumoh-rumoh, dumpeue-dumpeue, keuluwarga-keuluwarga, karena ka deuh peue nyang deuh. Nyoe kon syeuruga, ka keu neuraka. Nyoe bak watée proses naik nyawa, nyawöng diék untuk keluar, nyan digembirakan dengan dibaikkan anaknya yang ia tinggal itu kemudian daripada matinya. Nah, bah. Ha, kiban deuh eu tanya. Nyoe aneuk lôn ukeue jih jroh, maka seunang. Nah, deuh. Nah, dan eunteuk trok ata nyan. Nah, nyan aneuk-aneuk nyang keubah nyan trok. Nah, makanya nyoe mukmin nyoe ka mandum, kan? Nah, jadi sebahagian daripada, wah, apa kan? Ya, ureuëng mukmin na nyang geupeugalak, ya, lé Allah nampak bak watée nyawöng, ya, teubiet nyan, aneuk mantong batat-batat. Tapi geupeuleumah lé Allah Taala, nyoe aneuk nyoe akan jroh. Aneuk hana jiteupeue, ya. Sehingga ketika, ya, gobnyan teubiet nyawöng, nyoe teubiet dalam keadaan ketenangan. Nyan bermakna dua matanya. Meurokon seumayang tan, tapi nampak dia sedang melaksanakan salat. Galak teunang geuh. Nah, maka teubiet nyawöng nyoe hana pikeran geuh keupada aneuk nyang keubah. Nah, nyoe cara geupeuleumah, ya, oleh Allah. Dan nyoe keujadian teuh gét kemudian daripada matinya. Nah, bak watée lheueh meuninggai gét. Peu kheueh gét langsong ataupun gét dudoe teuk. Ha, nyang penting bak watée teubiet nyawöng. Teubiet nyawöng tanyoe teunang, hana pikeran keupada keuluwarga nyang takeubah. Ha, karena tanyoe ka tarasa peue nyang hana dirasa lé aneuk, maka taeu teuk nampak aneuk nyoe saleh, maka teubiet nyawöng deungon keuadaan teunang, deungon keuadaan galak, geumbira, hana pikeran keu ureuëng nyang takeubah nyoe. Peu kheueh gét dudoe nyan langsong ju, ataupun gét dudoe lom, hana meudaleh jih, nyang penting gét. Nah, Fudail bin Iyad nyoe keuneuk peugah gét ureuëng lé. Nah, kiban nyang kheun gét ureuëng. Ya, kheun gét kiban. Fudail bin Iyad sidroe aulia Allah. Nah, meurumpok ngon sidroe ureuëng agam, geutanyong bak ureuëng agam nyan, "Kam atat alaika?" Di na umu teuka? Tanya. "Di na umu ka?" Qala rajul, keluarga nyan sittuna sanah. 60 thon umu lôn ka. 60 thon berarti droeneuh hana treb lé, droeneuh ka neuwoe bak Allah. Meunyoe umu Nabi tanyoe 63, berarti 3 thon teuk ka neuwoe bak Allah droeneuh. Di perjalanan droeneuh kepada Allah sangat dekat, cukup toe ka. 60 thon ka neukeubah donya nyoe, ka neupeulikot donya nyoe, 3 thon teuk seucara adat droeneuh ka neuwoe bak Allah. Ha, kheun ureuëng agam nyan, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ha, kheun Fudail bin Iyad, "Ata'rifu tafsirahu?" Nan teupeue putra tafsir nyan? Peue makna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Qala rajul, ha, kheun ureuëng agam nyan, "La, hana mampu." Ha, kheun Fudail, "Faman arifa annahu lillahi abdun." Soe nyang teupeue droe jih hamba Allah, ha, wa annahu ilaihi raji'un, dan teupeue jih akan diwoe kepada Allah, maka fal yasta'idda. Ha, apa dah kan? Ha, fal ya'lamu annahu mauqufun, maka jih diteupeue bahwa jih teungoh akan dihentikan di hadapan Allah. Jadi, tateupeue droe tawoe bak Allah, nanti tateupeue tanyoe. Peue tanyoe akan dihentikan di hadapan Allah. Faman arifa annahu mauqufun, soe nyang teupeue akan dihentikan di hadapan Allah, fal yasta'idda jawabahu. Maka hendaknya sekarang dia mempersiapkan jawabannya. Kheun Fudail. Nah, jinoe droeneuh 3 thon teuk nyoe persiapkan jawaban. Nyoe kan teupeue droeneuh inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ha, 3 thon teuk nyoe persiapkan jawaban. Geutanyong, ilôn 60 thon paki dalam maksiet. 60 thon barokon jiôh ngon Allah. Meunyoe neupeugah umu Nabi 63, meunyoe na umu lôn 3 thon teuk. Macam 3 thon teuk lôn persiapkan jawaban untuk lôn peugét droe lôn. Macam cara nyoe. Itôb nyoe 60 thon nyang ka u likot. Ya, qalal Fudail, kheun Fudail, al-hilatu yasirah. Mudah, ya. Cara untuk geutueng lé Allah, untuk jroh, mudah that-that. Yasiratun, amat mudah. Mahya dia, kiban mudahnya. Kheun Fudail, tuhsin bima baqiya, yaghfiru laka ma madha. Nyoe umu meunyoe na geubi lé droeneuh lé Allah umu 3 thon teuk, jinoe neupeujroh droeneuh. Ha, hendaknya engkau memperbaiki dirimu, umur-umur yang sisa, yaghfiru laka ma madha, umu nyang ka u likot geupeuamphon lé Allah, pasti geupeuamphon. Ya, ban. Meunyoe jinoe droeneuh neubalek 100% dari maksiet, bukan neukeubah mandum nyan. Ha, teukeudi umu droeneuh 2 uroe teuk. Ha, kena. Tapi kana cita-cita droeneuh nyang kuat nak peujroh droeneuh, ha, nyoe pun droeneuh geuanggap jroh oleh Allah. Ha, maka kheun, al-hilatu yasiratun. Hana brat jih untuk tapeujroh droe teuh, kheun Fudail bin Iyad. Ha, cara jih umu sisa nyan pakai kepada kebaikan. Ha, nyang ka u likot, ya, geupeuamphon, yaghfiru laka ma madha. Geupeuamphon lé Allah, yaitu dosa-dosa yang telah lalu. Nyan cara jroh. Maka jroh tanyoe na langsung, cuma langsung. Artinya, meunyoe ureuëng gohlom meuninggai, nyan bék takheun peue lé, bék tacaci lé. Oh, mé tu, 55 thon gohlom mubah. Ha, bék lé caci. Ka meuninggai ngon teuk dah, caci teuk meuninggai. Nyang boleh peugah, simalam teuk mantong na umu, nyan na harapan na. Maka ulama geuajarkan kepada tanyoe beuhusnudzan billah. Beujroh zan kepada Allah. Ha, kiban ilôn lé, maksiet ilôn cukup jai ka. 60 thon lôn dalam maksiat, meulabu deungon maksiet. Beujroh zan kepada Allah. Kadang-kadang Allah geukeuneuk kalon tanyoe simalam. Ha, geupeumaksiet tanyoe 30 thon, 60 thon, kadang geukeuneuk kalon simalam takli. Nyang keu nyan kan? Cara bak Allah. Ha, geukeuneuk kalon lé Allah poh 2 malam, rhoi mata teuh sijeuem. Maka geumaksiet teuk 60 thon ilée. Beugeupeutillah teuk simalam teuk, duroh mandum ata maksiet nyan. Ha, mandum duroh. Ya, kecuali enteuk nyang hak-hak dengan manusia nyan laén cerita. Alai nyan enteuk nyang seumayang, ha, nyang payah qadha, nyan payah qadha, nyan ka lheueh bicarakan. Nyang neupeugah 60 thon jih. Nyang keu nyan beujroh utang keupada Allah. Nyoe Allah geuneuk lôn nyoe cit. Nah, han ék seumalam, peuduek dua malam. Han teuklik teuh sithon. Sithon teuklik-klik. Ha, hai teuklik teuh dua malam taduek. Tapi umu mantong geubi lé Allah, mantong geubi. Nyang mantong sayang nyan. Ha, kadang bak thon keudua teuklik teuh. Ha, tiep-tiep malam taduek 360 thon, hana klik seumalam nyan. Ya Allah, bampo lôn hana klik. Kadang teuk teuklik bak umu 63 hana teuklik teuh. Lheueh nyan, paih meuninggai. Ha, innal umura khawatimuha. Segala pekerjaan yang dipandang yaitu terakhirnya. Ya, nyan bagi ureuëng nyang ka dalam maksiet. Ya, bagi nyang kon lam maksiet, bék maksiet droe. Ma. Ha, idza amsaita fala tantadiris sibah. Meunyoe gata bak watée seupôt, nyoe bék gata péh beungoh. Nyan peue makna jih? Tegerakan ibadat. Bék teuk ilôn han seumayang lé, bah teungku. Teuk umu 60 thon taklik. Peue na umu 60 thon? Ha, wa idza amsaita, wa idza sabahta, apabila gata beungoh, kheun Ibnu Umar, fala tantadiris masa, bék gata preh seupôt lé. Karena seupôt gohlom teuntée na umu. Ataupun teukeudi na umu, na halangan kadang-kadang teuh. Lah nyoe seupôt lôn buet keubaikan, kadang na halangan, kadang sakét teuh, kadang ka tajak meuranto. Nyoe lôn keuneuk beuet minggu keu nyang ka tapeupah. Rupanya ka payah tajak u nanggroe gob, payah tateumé lah. Nyoe lôn keuneuk peubuet, na reuncana tabuet keubaikan saboh, teuk seupôt. Ka sakét teuh. Ha, teukeudi pun hana meuninggai, nyan na harapan-harapan keuhalangan. Ha, jadi meunyoe ka program keubaikan, kheun Ibnu Umar, nyan bék lé tunda. Ha, nyang peurtama, hikmah jih rayeuk that-that cit. Sidroe ureuëng dalam keubaikan, teukeudi datang sakét, nyan lam masa sakét nyan geutuléh keubaikan mandum. Sidroe ureuëng dalam gampông, ya, lam gampông nyan iteumé jak beuet, iteumé jamaah, iteumé peubuet ibadah, kemudian meujak meuranto teuk 2 thon, beuet han meuteumé lé, jamaah han meuteumé lé, kana hana leupah jamaah. Nyan ma 2 thon nyan geutuléh jamaah, geutuléh beuet. Ya, maka itu tunda-tunda. Toh peugah Nabi peugah, "Idza maridal abdu," kheun Nabi, apabila sakét sidroe hamba, au safara, ya merantau, ya, kataballahu lahu, geutuléh lé Allah baginya, ma kana ya'malu. Ha, kataballahu lahu ahsana ma kana ya'malu sahihan wa muqiman. Nyan dalam masa sakét jih nyang peugah Nabi geutuléh lé Allah keubaikan mandum. Toh keubaikan nyang jipeubuet watée seuhat. Watée seuhat jak beuet. Sakét teuh sithon hana jak beuet lé. Nyan man sithon geutuléh beuet. Watée seuhat na jamaah. Keumudian sithon hana meuteumé jak lé sakét, nyan man sithon nyan geutuléh jamaah. Ha, wa muqiman, keubaikan jipeubuet gampông, safara. Jinoe ka jak meurantau, ya, geupeugah Nabi. Ya, bak watée gampông, iteumé jak beuet, iteumé jamaah, iteumé nyoe, iteumé jih. Kana lam rantau kok hana ju, beuet hana. Masjid jiôh, kadang sidroe taseumayang. Nyan Nabi neupeugah, seulama rantau jih geutuléh jih ureuëng na jamaah. Seulama rantau jih geutuléh jih ureuëng jak beuet, meunan-meunan kira-kira jih. Ha, kataballahu lahu ahsana ma kana ya'malu sahihan wa muqiman. Ha, nyan ban lé cara untuk geupeugét na langsong geupeujroh lé Allah, na kadang geutunda-tunda lé Allah untuk geuneuk kalon rui mata hamba nyan. Maka ulama, setiap perbuatan Allah tanyoe harus husnudzan billah. Ha, baik nyan gét ataupun brok, tetap beugét zan kepada Allah. Ha, bah. Na hikmah ada teupeu di balik pada nyan. Ya, riwayat Ibnu Majah dengan isnadnya yang sahih. Ha, nyoe hadis nyoe riwayat lé Ibnu Majah, sanad jih sahih. Makna isnad silsilah, mata rantai hadis. Ha, dari Nabi, sahabat, sahabat ke tabi'in, tabi'in ke tabi'in, tron, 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 tron. Ha, sampai trok bak Ibnu Majah nyoe. Lagi sabit hadis yang diangkat kepada Nabi. Nyoe hadis marfu. Langsung tutoe droe keu Nabi. sabda Nabi, yaitu hadirlah malaikat, yakni tatkala hendak naik nyawa hamba Allah. Nah, watée nyawöng tanyoe ék nyan trok malaikat. Maka jika ada ia orang saleh, berkata malaikat, "Keluar olehmu, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah." Kok göt, hai jiwa yang mutmainnah, tenang, teubiet, yang ada dalam jasad yang baik. Tuboh nyoe tuboh jroh. Dah tuboh jroh? Man anggota tujoh dalam ibadat. Tuboh nyoe tuboh jroh. Ha, ban. Nah, jih geupeugah antara tuboh ngon roh beuseimbang. Ha, tuboh beujroh, kemudian roh pun beujroh. Ha, brok roh, brok tuboh. Tuboh brok, roh-roh masalah. Dah jaroe meulabô, gaki meulabô, mata meulabô, kan, punyueng meulabô. Nyan roh-roh masalah. Maka teutap geukheun lé malaikat, "Keluar olehmu, wahai nafsu jiwa yang tenang di dalam jasad yang baik, keluar olehmu akan tempat yang kepujian." Artinya untuk menuju kepada tempat terpuji, teuh syurga. Nah, bah. Tanyoe ureuëng gét lam rantô gob, itong teuh lam rantô gob. Nyan bak watée tawoe u tanoh ie nyan diklik ureuëng nyan. Ya intat teuh trok bak bandara. Ha. Meunyoe salah rantô gob itrom teuh. Ikat iték laôt keunan. Ha, meunan teuh tawoe keudeh bak Allah. Meunyoe hinoe lam rantô hinoe gét teuh. Nyan teuh tawoe bak Allah eunteuk gét cit. Teuh geutung lé malaikat. Nah, "Kun fid dunya ka'annaka gharibun aw abiru sabil," kheun Nabi. Jadilah kamu lam dunia seakan-akan orang asing, pendatang, atau engkau itu orang yang merantau. Tanyoe lam rantô, kok gét lam rantô. Ha, nyan bak watée tawoe eunteuk, nyang ureuëng-ureuëng sekitar nyoe ya intat nyan, dekat-dekat ibloe nyan. Ha, bék neuwoe nunggu, ha, bék neuwoe, ha, hampir hawa ilong ka trok watée woe. Ha, pisa ka abéh. Ha, pisa ka trok watée woe. Nyan trok bandara, ha, ya intat. Ibel keunoe lom, soe na trem preh noe di Kuala Namu. Ha, bah hai peuleueh meunan-meunan nyan. Ih, mi trok keudeh, tak meurampok keudeh. Trok bak nanggroe gob. Ha, trok keudeh tapeubuet kerusakan. Mi peuneumon tahan lé ureuëng. Kan Nabi neupeugah, "Jadikanlah kamu dalam dunia ini perantau, ha, pendatang, orang asing. Ha, pada suatu saat kamu akan kembali ke tanah air." Nyan makna jih. Ha, pasti akan kembali ke tanah air. Ha, kheun Sayyidina Ali, "Ad-dunya qad irtahalat mustadbirah, wal akhiratu qad irtahalat mustaqbilah." Ha, dunia dari hari ke hari beranjak meninggalkan kamu, tetapi akhirat dari hari ke hari mendekati kamu. Jadi tanyoe dari uroe-uroe toe ke akhirat, ya. Doa nyoe peujiôh ju. Ha, donya peulikot-peulikot ju. Ha, nyoe mulai poh 9, poh 8 bunoe, sampai nyoe karab poh 10, berarti ka 2 jeuem tapeulikot donya. Ha, artinya ka 2 jeuem toe dengan akhirat, wal akhiratu qad irtahalat mustaqbilah. Ha, fa kullun minhuma, kheun Saidina Ali. Bandua banun na aneuk. Donya na aneuk, akhirat na aneuk. Ha, takunu, jadilah kamu, min abnail akhirah, daripada aneuk akhirat. Wala takun min abnaid dunya, dan gata bék jeuet keu aneuk donya. Pakon, meunyoe jeuet keu aneuk donya, watée keubah lé donya, seungsara teuh, hai tueng teuh. Ha, lhée lapéh ija yum 10 meter, boh kruet bak badan teuh, kemudian keumeunyan putéh, hantom taboh reuga tanyoe. Ha, tapi jadilah kamu sebagai anak akhirat. Watée gata tawoe eunteuk, ditueng gata lé akhirat. Pih meunyoe gata tapeugét droe gata keu aneuk donya, nyoe gata akan seungsara bak watée ikeubah lé donya eunteuk. Ha, nyan ban kheun Saidina Ali. Maka kalian keluar ke tempat kepujian, itu syurga. Dan suka olehmu dengan roh dan raihan, raihan bebewan, dan Tuhan yang ridha kepadamu, hana beungéh po, maka senantiasa dikatakan begini baginya Demikian itu sabe-sabe sampai roh nyan trok keu langèt. Ka intat lagèe lôn peugah bunoe. Ha, tanyoe lam rantô göt. Ha. Nah, kadang-kadang han trok até sit, ya intat bandara mantong. Kheun lé sidroe, "Ilôn lôn intat trok Kuala Namu beuh." Ya lôn. Ha. Ha, bah. Meunan jih didampingi. Han pokok, hai peuleueh teuju nan. Cit neu tée jinoe tanyoe Abdul Samad. Nyan watèe geudakwah nyan han hai peuleueh kan. Ipeutrön bendera diintat, ho intat bak teumpat gobnyan neugai dakwah. Itu geumeuto lom, karena ureueng göt. Ya intat bak sabu-sabu sana intat. Ini peuleumah sidroe nyang na di dam trok 30 boh moto, nyoe awak sabu-sabu. Cit na. Ha, bah. Pi trok Ustaz Abdul Samad di bandara ijaga. Jak tueng ngon moto khusus lom. Trok keudeh ikawal, karena ureueng göt. Ha, nyan donya mantong lahé nyan. Ha, meunan di bak Allah, trok keudeh u langèt. Ha, radhiyallahu anhu. Ha, bah. Dan maka dibukakan baginya pintu tujuh petala langit. Ha, geubuka tujuh lapis langit. Ha, untuk roh hingga sampai ia kepada hadarat Allah Azza wa Jalla. Makna sampai ke hadarat Allah pada tempat yang diridha oleh Allah, kon makna jih Allah bertempat. Ha, bah. Ha, tempat yang diridha oleh Allah, kon makna jih Allah bertempat. Dan trok keu bak saboh tempat nyang hinan geupreh lé Allah. Ha, kon meunan. Berarti geuridha, ha, geutueng lé Allah, nyoe keu kheun woe bak Allah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Maka kheun Fudail bunoe, "Falyasta'idda jawabah." Sekarang engkau wajib mempersiapkan jawaban. Peue geutanyong di watèe tawoe. Nah, watèe tawoe nyan payah beuna jawaban. Ya, ka jeuet nyan. Wallahu a'lam bissawab.